Get the point. Take a step forward. Oyo amenye tamo naye. Yes. Ogosemere tinga anyoro burendi obuya. Bana banyasa. Tokorera musacho bobobe. Igaga ne tyo burendi obuya korwa sore. Abaga kama okorera abakungu baino bobe. Nyasaye gatebire ng'abaga ne tyo burendi obuya. Tokorera abana baito bobe. Ekyagara mbaga ne tyo burendi obuya korwa setora abana banyasa. Mosacha na mukungu iborete woika twe sacrifice koranga kwareti roborendi obuyase chinka cheito abana twiboire baragere besoke basome mukungu kwamire aragere aigote enkeyana go gwakera ngambi ya mono igabangina digamba tebiga tari ko iborete abana osagari go choboreri tayari wakora ino mwana obobe kyagera future inkyago chakolie kyagera buroti mboyo to make a mistake ko ira abana ba okolisia chinga kieche binto ne binge bigokorwa asobo ikobwense onya taigwete chisemi chogo eti omorero onya ta eti morero na bokonyora maso nali nigamanyete oeti omorero wasatara eti na vera nyari kana tari ko igwe kerasi lakini nerero okogenda waya linyobe kera abantemerero omonto yitari biyale na kiwano taite gokorera omwana obobenga oyo no mukira oyo no mutura oyo tachieti aye osa kogenda asa abana bagokora rere emeremo ya maboko abantu abulero na bwa abantu ekiagera omwana oyiga konyora basakera lituko lakini nyana bali mubaganyete omotenyo korage ntoki oere ingore buyabona miyamore omokungu na gotabereria makoba munde bakurie batogete nyayani nche mwana ona tarachi university nanyoko ko moira university mbayo basomire chi university babire bichieto tokonyoro mwana tachi sukuru lakini abwatemere nonya no monto mogondo tobasa como chaya ekyagera nyasaye orure biye wao na bara betachi sukuru lakini okobanga byasenka yaye mwana korora ke tata kero moto tiga kore sema yaye ingote baiga tobasa gokorera abana bawo bobe nintage torora magisi abana bawo bagokobekera ekero kwa barendire biya na batako akende igoro yego kobekera magisi ekiagera gwakorete mi amereme mi yasabana bawo Biblia ni gekoro kyase getabu kya meranganyo 31 mereme mi ya oborendi obuya asabana toiboire na kibagwanera tegokwana korwa semenu yabo 31 verse 28 ingane lindiro toigwa abana baito muna bagotogori mu comment bateba egekogera twakorire mereme mi ya asebale buna baiboli na kibagoteba abana baye nigo bakoboka bamoroka oyo seseni bana bawo abana baye kiraye abana bawo oiborete iga kabisa oiborete omukungu bana bawo oiborete geswahili getayo bakoboka bakoroka oyo seseni haleluya amen abana ba tigaye kwaga gore bosa ninje ngotebe abana bawo mbakobekera magisi ekiagera abakungu bandembale abana bakoboka n'amate aliaborere tabwati kinsa igatagete komanya ngo ikire mwanyara bonyo ero nyule chai abana bagende skuru nchara omosacho boko mira go chigosenga yi mokungu koraire borere gonge getugi boli mokungu omuya oyo bwato borendi obuyasenka ikominemo ekerenyo ni eliago tabanga tinki properly na aya go ikomase tinki egekogera ya mwanya abantu kwa etu abongo boisaine o ikotinki abana bawo banywe turungi bose banywero ngoli mambi bana bamanya ko bende school abana go
kwaura paka nona abalimu barora amabera abana b'omukungu oyo n'omusacha babakoroka abayibuli basesenirie bakoboka bateba abayibuli baito basesenirie. Haleluya. Nakibona abana baba bakobekera magisi babegeta amachancha be abana ko baregitirianda kurumagega nali ubwate swenta yali bumbiri yakwayana nabweso kekenyoro abantu bakomanyete ngayene menes ekyagera abana tubabigitibya ogweso kagwatakera open susi obucheti magega amagoso onya turasese waikatwesa kiri baisikoranga abana baitomboronge bale toba korera biya toba nae kwara ali mikori gwete tweto sete igaga kyo mwana oyo toigwetiga ngambora ndi torego gwasikanya sao maene nkieke kya baba no mwatingoga gote no roje no ntono geta nkorandi yandi na aya to koiguno igweli motato mwana onese yenko erere na bwanja no tanja wono igwa abana bo mosacho ino mukungu bakomoroko yoseseniri mosacho yerote abana kekero oburendi borobia baba endelea tena nabo igono mosacho ni gakomotogiyoteba mosacho botomani nero gotogiyoteba abakungu abangi bakorire ayara amayamono abakungu abangi bakorire ayara amayamono korenda ekwa obwire bonse bana banyasaye mosacho wone gotabana nako ndero yo matara chaka kombekera magisi basaja mbali kubekera abantu magisi raisi tima etinga twabarete robo kumemesa twabasibya amaboko magisi akuna yo ino muri gotamachera toa magisi no nyambi biti na to ikino onyaga akina totateba ngigisarendi egisarendi na totate na mutaki moteba lakirende mo goteba no ngutirioka ndigo isana gaki kaminto gaki mosacho yeni gakoteba bakungu abange bakorira amaya lakini aye kwa babuira. Haleluya. Mangana itako bamaya senka abagaka abange abakungu abange bataba nk'abasacha yembari kenyoro lakini omosacha wana nababuyete muna bana banda atayima na bana batega matara nababuyete kanga gachirete nyomba gasomeria abana tinko mobekera gakini moikeria magisi 80 atano kara moita sa magisi 100 oh maene wana tobatebi amagisi toba 95 gosote nyomba gotokorete bobe na bana basacha mosoete nyomba momanye tinga no botaka mokorenda omukungu bwo monto tago gwancha bosa gwita otumane igara gwancha kero bwati kibesa na ende to somi bana baga senkanya gosoete nyomba abana bawomba bere isiko aba moso nyomba basome lakini omanye iga asogoja gokorera na senka yao obolimo basoma onchore ba abana mugasoiga onchore ba omuna na kwanire iga abasoi nyomba mboli buya kwara tokoreire bo bamatuka mange abagaka to kubaremereri sana muna bono tiganda ababoli bo gisambo yani foro gisambo muna bono na cheta mbora na ncheno inchabano tindike ni gamoroje amana muna mbuche timaiga buya iga bono nche ngai gonche mbo bende wana abagaka tigamba boli muna na chira gakimotegera moigu muna mogo tokorera bobe nyora musacho onde nenchemo ege korwa basi bono kerongo cha kogenda Jumapili musacho nenchemo tirimbo kibakabuone manya konyora matarano wale motebye omogaka igona achire no mogaka oyo amaene gona achira abera agokonye gasi ndabyo musacho munako gakina ye karake sawo muna moto mochere tangana ekera na inuwe marogo batoko nyoro bwato mukungu gotabango yo bibulio mino so gati amaiso muno mena chinkunio ko gachabusa ko mocherete gakitora iguana mogako inara bwatega ngesegera rwane bokie oyo gokwakora ki ngakya bagaka muigwete to banchere tangana
na kimoigwete tobanchere tangana ekerayo kondetera omonto korumaega gogontogari ng'oyo omoibori omino ng'akinche nkoigwa sendaire toraiguana basaja muriro gorari monyigwete tiga mana yokoega ila na nyomba tago nkorera bobe egekogera naye nsemeretie inyoro bore ndio buya kurwasura haleluya ngosemeretie ayo mugaka koranje takoreto obotaka negentekewe soma ngo 19 merengani nyasaye boriani mwareti robotaka bakenka yarabukire monto nabo bwate binto lakini monto tari komanyasi bikogena kero mwaka gatokorera amariga ichoira sebitanda ngo ikariri toratimuke merengani 19 ngo isana ibere obotaka na bwobobe obotaka no bosoku omonto motaka ni gakogecho n'abantu bamwabo bonsi oigwete yani abantu babakorera bosa obokima ko bwagiro kigosoka kimyoro nga tigangende gosaba omonyo bataba no bokimo abwayi ubogotyoka otaka negentekebe abanginanya anya yarenge biya no genda sataka esakiri baishororenga wachenjiri asaje asiri tala Yesu o maene kabisa beka yali wamenda mambie no nyasago siseni ayakwa no muswadi Koseti kori ogokuminga abasani baye bamutigire nanyoro musani ekeroro mutaka muna njoma eta abantu babankorera bobayo nkundi tibamanyanga cyano mukungu bwo mokya amaine mukama muro minto bwansa magante bichoisi ngorere kesi togende kerero nganjarende kesi ritwa ikogora osemi 200 kagende konda ngaita igese kerwe kabutoka baba nkanyora cyose ngaka ne kesi bana tigeike ritukoria kogenda gakiririe yanga twabwate yari korokubiero mogose onya mware konyarore naironi wana nchenkalengereri kombwate yanga timbwati bikoroto twa ebikoroto twabwate mari na biri byange munebi lakini birekwe wana ne byatandogete nkamanya kogenda so mukungu okogutina kamata byakinya tokorenga ninko enda tukalekerero nye bikoroto mbeke omongino imo komanya gitari orenge akarushe bikoroto akanga bikoro ku pointer bikotebia basi nkamata binareso timbwati ngana agapagi oyimo komo bisomanye nachie era akanga yaikira bano nesibiri ne yakira maguta diritwale ko butora maguta kimbo kwabeka echuba ayande gwakarangira ayande gwakoraki kweyaka abaswati aba takone kongamba na eteirare intige bano ngake bintu bunesoni onya byakire wacha nikure amaguta kimbo tware ko butora twabeke gento kwanya kweyaka na ane bantu mbari komanya nabo omesete byabunegetinya byake buke erari yakire yatinega wano nesibi nabekira gapagi kali na nchenye kumeti ngama ene asa abantu basokire ninche noyomo omuswati oli agacha sendo imoka muro mitaga igabano ne sabari ogochi munore iga sabari ya naironi tego chop ayeira na osabo monte yanga o magocha ngambori bano iga ne gari ya imokire chisagu na moja ya etigange inkaonchoka inkaiyeria mariga ngachikorengera libuna bagocha kunywa soda ne soda roche gotware ko yeumera December lioka na kyoroche ntachandegete enyama igo yaringe masiukira na tiyaringe raisi otatigekere ng'ombe yakure emitanda ekora gento aye ngachikorengera libuna bagocha kuria mandasi alitokumera na naro December lioka inkarera ekero narira mugakone ngo siarenge mesio kombori ayatochiete sabari dibaranko moiraneri amariga akamoirane agakumini wogo agoitire kamata byonde tangiteti ganda akanye kamanya gogote no mata amariga ari na iterete amariga ari na iterete kumbe nyasaye kero kolera no wale nyasaye gakoigwa bataka obarusiko rwaso botako were baikaransa n'abaruotie lietare nyasaye lyabako haleluya ayeta kwerore nse tari yao
wana mandasi ali na gatebire rero bano tindi konyaria iyo igonkonya nande bagocha na ubano bakori buone incentegererete kisate ikibano tindi gochikuna abana ko bachire ko rwekera na ubakori incentegererete bali bandinete asango onjora reba osali gonjo wano ebukuyama yoteba iga abanyina tibonara kona goteba ingo mosacho netaria takona gokwana matukabeira mabe onyo chire sabari kira igotebia abantu no ara around iga onyo kale Nairobi takona gotebia abantu getabu kyo tosome getabu kya merenganyo tosome getabu kya merenganyo ndalera getabu kya merengania abo sana ibere kebungo kyaye ye 19 omusacho oneta iyo nkibana okora gotangasira abantu okona koira chimioro igorota aye takona gotangasira abantu nga musacho oneta iyo ochiro rogendo rotambe abona abakungu bande okona gotebi aye ngo kumiora botuke kyara musacho yuna gotangasa tayo ngo cheki guore botuko nga musacho oneta iyo ochiro rogendo rotambe egwatiga gosoma ni igaire chibesa chiro mubuko igaire chibesa no igwete abantu ni tutogwetangaza ngamo gakone taria maeto ile chibesa chiri kogore gari digango kaniaye takona gotogeria abantu nga musacho onetaiya ebano na nigo araira no mutienyi ko beiro monene abangina muna bakungu abamoko ega muna leteta biembe motari gotenenera musacho mo na bamoko na gotebia abantu nga no chicha enkaigere gwero mogakanyina takore tigeto dai aji ayeri tungora baraseri watu sareirie naon onya kore no mogaka tako mokorera bubye isane kama nere rieta rya Nyasaye bako ubwata matabire ne nkoro basacha barabwe sabucha iti abano koyega ntoko barusi opi ero batongera netigwe tima eti muna mokale na mobatiswa baga no amatara na ega bakarero na mukani eri alitaya ngabano gokoyega emetoko nyo eke kogera chisa chao chokoyega chako negeto chaelire muto meyoma one kera chinga kichaelire karuwe na basiasa abana igombo bana mutebi bono onya gotororeti nonsense yokana tebo maene takona gutangaza nare gotebi abana temo basa gokorera abayiboli baino bobe abayiboli baino ninu basemeretie banyoro bolendi obuya Timotheo yelitangani isano kebungo kya yekemu abana baito babogoirie mete bagoita abayiboli mwabulira abayiboli baino chimonga se bakolema ende ye neta getendagera tali omaye gotabanga ngo moiboli gekakaragera ngachisa chae chakoreki ngaki chiko erendero atara ngai wachi toto kanyiro mugaka nare ko basorra bamuramura onya ko bwate iso to basa ko motogonyera bagaka mbali gotogonyerwa tata bw'abantu igakoro kutato gosesenia abana nero ko rwo gosesenia bamura bali mu bwata matabire ne nkoro tata bw'abantu abana okonyora kora maise akomota binyegento boseke isaka begento bosaka gacha gokoibura nyegento bosa otana yegento bosa bamuraba nanya kwarikira ko bwatemeremo esimu wasasi wako kabisa ebeterete to basa gotogonyera umugaka ebano korendo omosorore buna iso onyama mochaba to como sorata nyabiri onyo como chagwacha nenu ngoko bogoli nyamugako yorero nkondorale mugako yo na bagwesiekera lakini akwane lingana lirito naye to kobio kanche na gotebi to batoboa iso ko iborete na nyoko to basa ko mistaken
na tebi omugaka omomurone na chete konywa maruo yokane njoma ete tindi ko bisa muna abantu bande bako bisa akanywa akerari university bosongabo nganyora gocha nechirabo ngaboro omugaka oyo igo kwegembera omoisi oriete gento osega gogwaka iga gotono ni nyoko bono ye ira nango magega kurwa ndabeke chabito kwanere nyomba egekogera nyoba nere koraki obe omabata bagambwane oshongo kunana ngogo kunale bunesoni ekialiete tarikero kioliete abayiboli mbiyamole abangina tago segeta abanekero baboirie mekono ngana atwalira abamura bona mugaka tago nchanda mugaka go chanda bakorwe boiko bwense korense moya ino Moses ni abana bayino barusege samba sebale ege kogera simule abana basoma mangana mayakuru asimule biyamole wana na chanka nyoro nkundi tingo korera matarone bubege kogera na ngeta abana igona motebinga abana abayiga muna nyasaba sisenirie omugaka bono goto goseseni gutwese njetindi gochiko kuya risuti koru Nairobi igoto gwake sabu njetinta getiko komochera na aye gota getose ni gororo bolendi kwarende tabana ntwekera to gochiko gingiro mwana igoto ko gana no mugaka ntuntoli koraro igoto gochaka maro bana beke bintu byana nagorero mwana chianga nagora keregento na imokie bituma basi twagenda bano twaline gari asaine botuko bosongo tole no mugaka oito ibolete na robo company bakongo mana gwetagalie bintu mweka mugaka bwerugera gapaka kimyoro kya mwama goko na kominyoka town twagenda etitititi twaka twaika chisa 11 twabera asali ase tokobe kunsa transline twake siminga na otorega mamurocha nega ali rotu oikorwa ebintu bikale kona kojia bono twabichaka saa 2 igoro twaragera togo ikansa 5 saa 6 na hata imoka mumuranga ine gosenje na sokiro omwana na akorire keregento ne bituma na baletera paka obolipa kengo ko mwasamba ngaki bono mogotobanga kunyakende nkeyo totebi toragero koragera gweka kwenda tuli ngaya yango genda tole etauni moenda mo togende nkoenda tole isiri moenda koragura chianga matebi omugaka liri bakale konya kolate binto mbora ni ntuto karasita na matebi ni nchenko gotebi esuti okogenda obuguri katwa ikire yeri butano kwandigereri nago korera ngam ewa kwandigereri korwa maiso ayege inche okopima bakango tebi ngasuti kya abana bago kobekera ekyaya tagi umucheso gokini omwana twagolerwe binto ogo ikanga nyeye narane na mochinere lisobekazi twagenda ko chimoino na matebi nere yeri 10 bakana na inche bangorera batokora shopping bano twabe kwegari no mugaka nero isane kanga bamintomba bere twakora teki twarenge na bimbe ta kuchiko kombule ni kyagera nero kora gito acha togo ikari bano twaragera 12 na otole saa 1 na otole saa 2 na otole saa 3 abo twarina oigwete twararire bwo mwana ndoche tinandeka mbora riri twarwete maro aba muntu tamanyete obo tuko bwaki muntu namayete go sento yo mambi nande buna bogo kiga nande banyora twakorire gendo muntu namayete astwaikire bono na kyokuragire bintu abye komunye abana kituki muri keire bune tose igomori keire abagakaba ekero baragende baroro mwana munako gingiro omwana agakwa ngige baliete eineremeremo bakora no anekero naenda gituiko gingiro mwana na amatengo mugaka tochikorore nseyu tobekere kibesa toche kebana ngachikorore nse tabwati kende ngochanga tebinyasai ndoche gotore biya aiga maene na ndi twakorine tais ekene mabere ntare kurwe tais ngachaka kurwa seritara Yesu ekiagera na rochege kone abantu mbanurete abantu nkoragera bari lakini gento ngokora tigento nkei aba muraba toto gonyero mugaka amasorore bunaiso tata bwa abantu abekege koro to muna jinza kiro
tata bw'abantu egwesuti abeke buna chinsa chiro tata bw'abantu achichege osiki anywe chai abasaja benseye bamusike batebatenya sabagwe ekiagera umetarusi gwo botaka nera tiganywe chai kirasi eki bana babuna enkole go gotunda hoigwete bubi ekero kondo rankonywe chai gwete narura atambe ntigendi mbwangongo kwa ntigengikirania ira ya tata ama ene mama soma togende nga aba muraba ke buna bamuraba mino ekero mole na abasubati abamoko nywam na nyanchege sambe kina kerabwan mokungu arati wenyangi bana bare gosanga chikotiga mokungu no lyo tolia maso ganche timbwati basaja babere anyanyi bora taba murata go togorelia maso muno mena abana basanga ibintu buna bare gosanga sekretari ya Yesu takora tatibiso ni sesenka koreta kisegi dari go gwaji tontu atanane go gwaji tontu bekamo torala Yesu musaraba abakungu abagotu buna abanyoko na seki abana bamogotorama ama ene tu abaibura ekero tu agotire no ma etegekero ku agotire kieni gya sarekire igokorigerera libune tori abana bamanya goteba nga kwa gotire nga mama akorigerera libune amoroki abana bagotorama nga ngomanye tomo mokamura goteba nga chito basakondi okorigerera libune amoroki ekieni ekigwanje tekyomo mura nekiane munoro chale biyago tacha munetwanie peacock kero narengo makana nchira bana arengeo mogako inera na bari gutacha kabisa bakalira balianyegera bono no chage gwe koromo ke ekero kwa gotire ngete kero kwa gotire jimbo to chige chaka kwerera obo sigwa chaka gosaleka bono ngakito kora nande to kwirania bakena limurarore to sike asenga kija itomuna yako riki ya ikire ebukuyama yagoteba na abakungu abasubati buna basubati ba mino abakungu abasubati bakaba muraba mino tako na gochochea mokamo muro mino nyagoitu kwa igubya era ara maene nakwa na mangana atatu lakini otasiru bana kero igwetengo na koiriria ati wae no roma goko ekero igwetengo na goitwa no roma goko nona bangina bande mbali banchete kero bakamura bagoitunga oenenire nabo enenu mbaliande nekero nanolire nabukiri maega ngana obo enenu boli bono bo enenu gosinya sai bwanjire mechando nabwateko yaeri tinkonora gaki bono mongino teba ngitu bono nkingo iterugaki abagambi ya sai ga goteba iga ama ene asenseye goikatokorera ababura kabaito bya tokorera abatigiru nekintakana manane Nyasaye gagoteba segetabu ya Saburi 71 verse 1 oturumbo kosome 1 ogende 4 no amachibwale soma mama 72 verse 1 ogende 4 Nyasaye kaone woteba kae omuruoti okobwago okogamba buna ayokogamba yebano na omwana bw'omuruoti agamba asoboronge bunaye yebano eryamanyeko na kira abantu bae bine byaboronge na gokora ekena asabataka haleluya abagambi bagambira abantu bujya bamanya bataka ko baki munabona ababora kabacyandigite bagukikogenda ngabaminto ndosari kibese cyo mugakona nabona ataima taranganje tagonde bani nabona nyone nayo gutanga na sama kweli ingire paka sokoli ekibesa nakomanya wokoye kimyoro igoro asenda asoere ingoro kebinta sobegete ege kogera makweli nabara yakabura nabara bayanchira nabara bayoborwaire nonya niche na matabi ngo ikango tabya sikibesa kire ingo kweranchira omana omoitabwo rusibesa onyakoragira gukundira ege kora mariga tago chakero montata igoteti go ikara igota mariga manya goche omoruoti agambe muna Nyasaye kogamba arwanirira abataka anachebina byaboronge kwana inye etiga omuruoti abo kurwanirira abataka abaruoti beseye abagambi go chaka abatureti
tabakorera abantu bobeko bakiri bwonga n'ekibeso gutangana kubasaba karangwanerera abatakari itangani na aturi abana babaremeire gaki korende asonyenta abantu bagokorera abande bobe nabana abantu bagokorera abantu bande bobe ayabana kwara nabekire tuka igonde ngere cyo cyo tukoje kongure ebintu abagambi basanyente beko muntu se moye biboke to sharwaine ekiagera nanche na kolire merememe kongu eline nanche nyasanse tseni nyore kingo someria abana bana ayayigonde ngereti aba igori omwana karetire gento kyobobe mobori nga yarusi tagotenga gwatemire bahati ochiri tokeri ande nchara tware watakonyire sana ngai kwa manyarusi okogokera engenche yabakungu bande mbanalete sana mwana onetiga tusambe ngokeye mokwana tori saa 3 omosori gogotonya abantu baigumuna engokonja lietuga kani bintu byaborogochi bagakambia more kani abane bintu byaborogochi ebintu byaborogochi go bikora tokoraregerirwa senka morwote ambere arwanere chintakana arwanere abataka nande nkyaho kora mama wagwakora isano ndagende togenda isano tageto igore Saburi 82 verse 3 kae abataka n'ekintakano bulungi bwabo abantu benseye abantu babwona machoge mate bibiliya gotebanga kae abana kintakana n'abataka baho bulungi bwabo boigona ubakorirwa bobe n'abaremeire bantu ngokorera muri bakaba buraka bobe muna ndena agendo nkundi amatanga nkanyora abasacha banene balikire omuro mwabo kule bamanyire ko urumo kungu yetuka bwate barusiriye bintu pi bitukeriye amatanga gonkorandi bagante binwa molisha gante binga konyo mongino abana baye bari babere parallel iguba muraba mwabo buna bari batanande takane iringombe ngabora ngaki bakorora cyane nari yarenge chikura ngamote binga baba minyoka ngo tebi umwana alete pagi obeka mumuro mwaba karonga magegari mwana oyo university akaronga gokyali kabata bikibese chance pi munango sangereri bake cyaba chumbe munatoka endeleta amatanga chaikire bengi chikonyo mutako lyo uletwe tukayaye magokorera abantu ababura kabubi abana kintakana mwaba seri ko rukinga cyabo mwakorera abantu bande bobe nyasa abatabanga korora bakora bobe naya bawo ko babale kintakana ancha bakorera abantu bande biya takura mu muro minemete no nyene gatabu aye onchora bwangu arare gatabu gekoro kunga mika ibereke bokyanda oyi muna mwaba seri nyasa akorera mika ibere kebungo kyanda mika ibere ngake hotel mika ibere mika nigo mogoseria abakungu b'abantu bane kurwase chinga cyabo bamito tegerera muigwe abantu bande bagoseria abakungu mwaseria ababora takurwase chinga cyabo ekyo bagokerete gaki bano mubaraka otigwa tiganchende mererie gaki somya abana mambiende bankonya secretary ya Yesu eba moura abana babo bonene bokurwasende ramana mwaba ure binto byabo mwaba kintakane binto byabo nyasa okanire tabo seria abakungu bati kurwase chinga cyabo nyasa okanire tigamba tebinga nyoro buroti bwense na otogotiga ebinto byense twakorire na otogotiga sese ni abantu bane batigaire boka tigako bachecheria nyasa okanire igwa ayetigira abo bayigure bono yamenye goteba tobase gokorera mokao bobe omonene yagotebanga asenyuamo otiana ngokora tigi goyo igomore nanche na barasiri bano mokabo na mwaire chimyoro go wanga mukungo nkiga gwana ine bibiliya yegoteba buyere kiria na ane gokwana mangana manene
tonara kuna gokorera omonto mino bobe abangina tagokorera omosacha ogo bobe onya nobokima moe nonya tari gochimogondo moe ndagira Nyasaye gagogoseseneria omwana acha gokorusia ebigeri onya mosacha takweta abana goika bakwase eritari ya Yesu. Haleluya. Amen. Genda tiga kabisa abagaka mwatokoreire bobe mwamanya gotonibera chiombe mwamanya gototigera mokungunere chisiaga mokungunere konda mokungunere keregento igo mwatonyora gotori chibunda nkeke makora omaete kesabu abagaka abasacha mbara abangaini erako beke tukaga iga kerabe kire tuka omanyanga abagaka mbara amatungura barasa obeko boche kerabe kire boche abasacha no bakuna imebaka bagotubire chimbuche bagotigeria boche bagotigeria lakini oli wetu komo ngaini montoso agocha eskari nero irega ya ikire 180 chibesa charu 180 ayana machogoski engombe kare ko toro saonka ane mara wabo mayo tabanga mwana gotobara mabere ngaja mabere ko ngwara sukiria wa chama en umusacho oli ara mara wabo no mokaye baba la chibesa babeke counter aya kwagenda bosa wana kwanyorekana nga nonya no bokima mboyo koraro lenchara engo lietisiaga mabere tayo mugaga tago tokorera bo basenka nonya ne chiombe tago chikorera bobe ebu kuyamera ngani egotebanga tuoni ge kogo kanere kerere ndire aswati mbara taona boete biseri byabantu takona bakorera abana ba bobe bako musacho omaete naye ni inwa bangina na changa kore crusade asegete iga toko enda visiteseni omokungwa monene no abigite chiango mosungo yani hero muna moko imoka iga changa chiko batuomera kakinga chiko morigere no yora ngane ti watu mobali purura munego sukari asune enka ondoka muna sukari yasune kapi abangina mbia mora baswati aba yani ota gatoko tebia abagani bago tabanyoro no begete cyango musungo bakakianga cyo mugaka kanywerera marwa machara leta ngano ochiagi twara bongo tawo totogeria machanja bana aro twarira abana bagakina lakini go tware ko beka sikunyuma monto taro ko sabana abangina ota sikunyuma tware kwanikera tawo korobobe Biblia bateba iga aba muraba kongo chigokora togane tyobore ndio buyako rwase more buna abana toiboire age kogera nini tubwate bono oyore ndire isana ngina Nyasaye ga komuseseni go ikekyare gyaka no bari basomane abana maeta abanyina aba takona gotara nebibungo igoti maetaye gogo kora bobe jana tete gwake sabu ngakingo kora nkonyake nagenda nagora abantu nabange mbwatenga gogore megati 5 namanya kurwa nabataina sokire go cyoborandi eke bungu ekinabe kabu moigore rumu yane igonta giteba chikorora senkorara abaswati abo na abe kari moruse megati nabe kari moya abana bari monta ogo chikogera bobe ndoche getanda nege saka muito kaeri ndoche bakwe bisakara geti kamia saba jaganya mukamu murono kano ko boringa mama yana bane getanda na kike limo koragera kya 19 na nyamioro kama tabire torusi ngete bana chiba samba aba muraba aba ira bagako ntwana atore mereti na gatanda ako abanyina nkyo gotarira nebibungo onya toriyo morogi maene nyaturiyo morogi kabisa mokamo murako be miaka 15 komanye rubu yao bako gendo tabia bagisangi ngo mongino yo no atawatera kome kwaya no sae rubu yai ada bantu ntoma tibinto byakora taki basi bano bamanyire nyanga una kora taki naye kwa iro morogi ostali yai mokamo murogi akerara gatanda ko
agatira agana Nairobi agatebio mu Murang'a yani ori nyoko na iso bakorara gatanda katagwenerete rituke limo konde kana rura matanga chisa 10 karorega ali kanta kabara gaki ori ara no mukungu ibole tori abubono gego etangira ori ere gaki ani ni chenyi borete ai yesai kanyore gari ko kwa gotia ko mara baba nki go se kiabeke ebibungu abiri na atigete mbia ngeta matokeo kai go moito mama ko kwa intensity ndana korora gesana iboletu omuomoma ogokagane bao kabara ga matara ga kitu akonyeki kae gwege oburangitu boko kwa comforta kabara matara bano tigabona ko to comfort kweli tumeona mkono wa Bwana kweli tumeona ushindi wake sitasimama yeye ni Musa mkono wa Bwana washinda abana ba Nyasaye Yesu karamo naitwe kende keyo kerasinye getabu kemerenganyo karongo chikokorera sabu 23 ekebugo kya 24 na 25 Tebanga isebwo montoro monye no boronge niga akoba no mogoko monene akoba no moichano osaba yatebo moichano omogoko monene ero yo boiro omwana omomura omongaini nago kiwenere bago kisa na nyoko tiga oria okoiborete akogokere haleluya amen gato iborete gaki abana amagoto gakimo gakitwanchere togoke nyoko takorie ine nkieka abang'ina rero mwakorire mogocokia abamurabaino kwagenda omoise ko gwakwero yani ekero nyoko biara kwero omoise ko nono komorera ngo nyarore ogochiko bara abamito mamomito abato batabarora muna kwaereria makoba narenda ngina agosari gokora makoba mune bakuria batagatoyo no yana yo manyete to kunyara korera renda abaiburi baino manyore formula yo korera haleluya igona bagosaire okay no amukamu muleo kwanyorire yanga ngorere muna nare ko gora makobiara na icherero ko gore rundi kerio gokora ni na kyo gokorera obali mo gosoma kanyo kona isebesa amurabali onyo aramuka otari gwanja kongebesa karoje momurone lima kera so minyango so abaswati abagakina ababe bana kanga kiri bubere nano mugondo tware go kikubura nande nere na kachirora ika agaunjora maisho muni nyambu akagenda agasunu omwana akalira omwana mai momurone gago kikorwa sa jinde akanyoromo amaisa balire okobarigie omwana orwali bana kaimo kyo mwana akaira para ina ali sister naro ochikomopima iberera ndiko atiki bisisto komata omwana oyo gakalirire ochikomaka ngaki omwana yasuna sunire style okoira nago ngomata bigose nebese eri kwanga ayetomo boli wana onchole bao wana kabomo ngai wana ogwachire mbatere buna turabiki wana yori torora muna akoranga wambo bena mutayebeti wana bagachire abagaka takwaga chinyomba ko chibiso mwana yo kalemage abana batangaire matanya sai tori ko kende njera batabi na tabati mataranga tanga ni nyomba ko rwege itamata aba muraba berero ko ba mate na barore gento babogoleti ko barandi na amanyire mbare tango tatiga batakoraki batanga warogana barorirenje basama kirego rwabwo banongo tira bane pigipigi mesigo gekemeta na tabatata teneneria togene nyomba ndagusabira omwana one ko gwachire mesiga ero tigera isiko so anyomba ndagusabira ngare kwarure
na asaba igo nateba ng'ama twakororete butuko anu omwana oito ngochari ma oigure rende rikubandiko rateki tagwake esabu ang'ebesa bono gakoire emesigo eri na barochi kabisa ng'a mama ororire emesigo bono tiga ebinto bibekwa erinde mbibage nera akoreki nerae ochikobera sukunyuma ing'oko komanya bere koruma ata asorigerereti okoibara ntari egosori oko kabisa nare gotangasa abanyina tegotwara emioyo emebase enka yao abantu abang'ao bari ebinto biao korigerereti na amaiso nche ntware koibora na bamate ninche biaga na igore ninche ndanje baragere nyasaye ore igoro monto tagocha kori binto byabana bana ngaba ko arati ko ngwemechi ngana uba ko samberia mandasi ngare mwane igongo tira bakoni nche ko birenda buna biko ruriko buna biko iyo ekiagera na korete mamo chande ko na remerere chibakanga sokyo mwana uyu nande kore mereri ndagere bakanta boy bijamore obo chingo bo mugwate mugotigera bamate bakori ebinto byeno nasiki cyane abakungu becega libaka bayigwe megati bayira baka mandasi atigara bayira tisota babike rucucu babayira oyitalinche oyinone korere kogenda mu mwana oyinko matebirai bubongota bwati tabasa kore tubugambi bwabwoye gocha kuona tigatige nyanko gamba masora ingambe kera bumbwo bagina mole ng'abantu bali enyama gotegerete gokonywa mate enyama ya chabune yane gogote imataranga ne sibiri chitaike combination ngoko ombwati gotira chitaike combination ogocha toe gwe birogo totsenye ntebite ine korera basogete induto kolie kyagere ine nka yaitu ekiachi kokora mu omwana otiga mwakorera niki ndiya murabangi abana bari go kiso na nyoko tigo ri okoibore tako gokera haleluya mane na basesenya secretary iso motori amen dato itore igoro bia mana seri bagagwatwa to baba ngaini asenka na maana saitani otogechire na abana baito ni gako batana ku bastore yeso tware rirege kogera bana baratokoreire bobe na ito abaibori twakoreire abana bobe omonene mune Biblia tebanga no ira ni kinkoro cyaba isasa abana babo na abana nabaro bubaira ni kinkoro cyaba setore twamenye no marembekero tuganye tugocha ori akabere gocha gutuyo monene wana nyasaye toboremereria obuya bwabo botoisane na se kinga cyeito kikinike moika no buya bwabo bo baroro abana baito bakomanye erieta lya uri bakunyasaye buya bwabo tiga botoisana serieta lya iso motoria amen. Get the point. Take a step forward.